Tere tulemast Rahvusarhiivi uurijatundi. Tänases uurijatunnis vaatame erinevaid andmebaase ja erinevate lähiriikide arhiivide kodulehti, kus võib leida Eesti ja eestlaste kohta andmeid. Räägime Venema andmebaasidest, Läti, Leedu, Soome ja mainime ka mõnda kaugema riigi andmebaasi. See kindlasti ei saa olema täielik ja põhjapanev nimekiri, vaid need on need andmebaasid, mida olen ise oma töös kasutanud ja kindlasti on uurijaid, kes kasutavad teisi andmebaase, nii et palun jagage neid siis ettekande kommentaarides. Saame kõik võib-olla midagi uut teada. Aga kõigepealt alustame kõige lähemalt, alustame meie oma VAU kodulehelt, et erinevate koostööprojektide raames on siis kirjeldatud ära ja digiteeritud Eesti lähiriikide arhiivides olevaid Eesti ja eestlastega seotud materjale. Esimene selline nimekiri on siis siin kodulehel veel andmebaase all, Eesti ainelised materjalid välisarhiivides. Siin kasutatakse ka sõna eestika, nii nagu saagas, mida me pärast täpsemalt vaatame. Siin on siis kirjeldatud Läti ja Venema arhiivides olevaid Eesti teemalisi arhiivifonde ja neis olevaid arhiivaale. Kindlasti soovitan läbi lugeda selle teksti, selle tutvustavad tekstid, siis minna täpsem otsingusse ja siin siis valida kas Läti arhiivid, Vene arhiivid, saab märkida ka need, mis on digiteeritud. Siit valime arhiivid, Läti ajaloo arhiiv ja siin siis on fondide nimekiri, mille sisu on siin lahti kirjeldatud. Võtame kõige esimese otsi. Ja siin antakse siis need säilikud. Vaata andmeid kahjuks ei tähenda seda, et tegu on digiteeritud arhiivi dokumentidega, vaid saate lihtsalt teada fondi ja säiliku tähised, et kui te pöördute Läti riikliku ajaloarhiivi poole, siis te teate, millist säilikut, millises arhiivifondis te otsite. Samuti siis Vene arhiivid nimekiri on pikem ja süsteem on täpselt sama, et antakse arhiiv, seal olevad arhiivifondides olevad säilikud. Kust leiab siis digiteeritud materjali? Erinevate projektide, peamiselt kaasmaalaste projekt, raames digiteeritud materjali leiab saagas. Saagas on ka selline rubriik nagu Estika. See asub siin natukene lõpupoole, kerime alla poole ja siin ongi Estika rubriik. Et siis Venema, Taani, Gruusia, teistest arhiividest digiteeritud Eesti ja eestlaste aineline materjal. Osa sellest on kättesaadav vabalt, aga osa on nähtav ainult Rahvusarhiivi sisevõrgus. See tähendab, et te peate tulema Rahvusarhiivi uurimissaalidesse kasutama meie arvuteid, et nendele dokumentidele ligi pääseda. Väga kasulik on informatsioon VAU siin vasakul pool nimekirjades, kus on suguvõsa uurimise rubriik. Kui kerime need kõik abitekstid, mis tasuvad lugemist, lõppu, siis siin on ka nimekiri kasulikest viidetest. Ja siin on selline alapealtük nagu linke üle maailma ja siin on Ancestry, Geni ja muud. Ancestryga on meil koostöö. Ancestry siis tasulistele andmebaasidele pääseb Rahvusarhiivi sisevõrgus tasuta ligi. Selleks samuti tuleb tulla Rahvusarhiivi uurimissaali.
suuri rahvusvahelisi arhiiviallikaid ja andmebaase kokku koondavaid veebilehti on veel, nagu näiteks Family Search ja My Heritage. Vaatame nüüd ühte neist, nimelt Family Searchi. Family Searchil on väga hästi siis riikide järgi arhiivid, arhiiviallikad ja andmebaasid kokku koondatud, nagu näiteks online genealogy records by location. Siin on riikide kaupa, siis mida selle riigi arhiividest või andmebaasidest võib leida. Vaatame meile tuntava Eesti kohta. Selle leiame siis Europe Online Genealogical Records alt. Ja siin siis näeb, millist ainest siis Eesti kohta või eestlaste kohta Eesti arhiividest nad on kokku kogunud, et oma kasutajatele jagada. See ei ole sihtpunkt uurimisel, see on hea lähtepunkt. Pean ütlema, et paljud lingid võivad olla juba katki või vananenud, kuid siit leiab hästi juhtlõnga tihti kätte. Paljud andmebaaside kasutamisest nad tahavad raha saada, siis on siin selline raha märk. Aga vaatame nüüd Family Searchi enda andmebaasi. Et andmebaasi kasutamiseks tuleb olla lehekülje kasutaja. Otsime siis lihtsalt üht minu perekonnaga seotud perekonna nime. Ja tema oli siis Eestlist. Nii, ja kui me vaatamegi, siis võtame selle kohe Gustav Faltise. Tema sünniajaks pakutakse 1960, kuid samas see dokument, kus andmed on pärit, on aastatest 1915 kuni 1924. See ei saa kuidagi õige olla, aga õnneks selles andmebaasis, see ei ole lihtsalt andmebaas, vaid siin on ka juures viited algallikale ehk digipiltidele ja siin me saame näha selle dokumendi pealt, et inimene ei ole sündinud mitte 1960, vaid tegelikult 1860. Et Family Search kasutab oma andmebaaside koostamisel palju tehisintellekti, vabatahtlikke, kes ei pruugi olla kõige rohkem arhiiviainesega kursis. Et seetõttu kasutage kriitikameelt ja võimalusel alati, kui andmebaasi on lisatud pilt originaaldokumendis, siis vaadake pigem seda, mitte ärge usaldage välja kirjutatud informatsiooni. Kuid mõnel puhul kahjuks digipildid ei ole juurde pandud, siis ei jää muud üle. Nüüd vaatame Lätiga seotud arhiive ja andmebaase. Läti rahvusarhiivi kodulehel on välja toodud nende andmebaasid. Vast kõige kuulsam neist ongi Raduraksti, mis on ka võib-olla meie seas kõige rohkem kasutamist leidnud. Et leht on muidugi läti keeles, aga saate kasutada siit ülevalt Google automaat tõlget ja tõlkida lehe eesti keelde. Ja siis Raduraksti on üles ehitatud väga sarnaselt saagale, et arhiiviallikad on jagatud erinevatesse temaatilistesse kollektsioonidesse, nagu kirikuraamatud, hingeloendid, majaraamatud, Riiapolu tehniline instituut, rahvaloendused, mälestused, lood, Riia elanike passid, Läti ülikooli üliõpilaste andmebaas ja siis Lätist küüditatud inimeste andmebaas. Kirikuraamatud ja nende leidmine on üles ehitatud täpselt samamoodi nagu saagas. Tuleb valida õige siis konfessioon ja sealt edasi minna alumistele tasanditele, kuni leiate teile sobiva kirikuraamatu. Ja siin siis need digipildid on. Või
1897. aasta ülevenevaaline rahvaloendus. Et nagu näha, siin see automaat tõlgib ka ära kohanimed, et olge ettevaatlik, et siis need kohanimed ikkagist ära tunneksite, kui olete harjunud läti päraste kohanimedega. Võtame siin näiteks Vana Vändra. Ja eestlased lausa eesti keeles täiesti olemas. Huvitav andmebaas on veel Lätist küüditatud inimesed, et siis saab ka seda lehte muidugi tõlkida, et on siis küüditamise aasta järgi need andmebaasid koostatud. Kuid Raduraksti mitte ainult arhiiviallikate kogu, vaid siit võib leida ka näiteks inimeste mälestusi, mis on võib-olla selline natukene teissugune lisand. Järgmiseks vaatame Venemaa siis arhiiviallikaid, kui väga arhiiviallikaid meil vaadata ei ole, sellepärast, et Vene arhiividele juurdepääs on tõenäoliselt, nagu te teate, väga piiratud. Kuid venelased on koostanud väga mitmeid erinevaid andmebaase, mis on minu töös Venemaa sügavustesse kadunud eestlaste leidmiseks väga palju abiks olnud. Et näete siin kohe suurt hoiatavat silti, et teie ühendus ei ole privaatne, minge edasi enda vastutusel, aga selle hoiatava sildidega on siis üks esimese maailmasõja andmebaas. Sarnane Eestis siis rahvusarhiivi koostatud eestlased esimeses maailmasõjas andmebaasiga, et samuti digiteeritud arhiivi allikatelt on siis sisestatud nimed ja nendest on moodustatud siis see andmebaas. Otsing on muidugi kirillitsas ja kellel kirillitsas klaviatuuri ei ole, siis Google saab valmis kirjutada need nimed, mida te soovite otsida ja siis neid kopeerida siia andmebaasi ja siis otsida. Ja nagu näete, antakse teile Rebase perekonna nimega päris palju vasteid. Ja kui te avate selle kirje, siis osa informatsiooni on juba selle inimese kohta siia kõrvale välja kirjutatud. Ja siin peaks olema siis selle dokumenti digipilt. Paar aastat tagasi veel laadista need digipildid ilusasti ära. Nüüd viimasel ajal on need digipildid ära laadimisega suur probleeme olnud, et mõnikord laeb, mõnikord mitte. Aga vähemalt siis on see informatsioon siin kirjeldatud kujul lahti kirjutatud ja juba see aitab uurimistöös kas edasi või annab mingeid vastuseid. Aga see ei ole ainus siis Venemaa esimese maailmasõja andmebaas on ka teine, mis näeb välja selline. Ja nad kopeerivad oma sisu osaliselt, aga mitte täielikult. Kui teine või õigemini esimene, see eelmine andmebaas, mida me vaatasime, sai oma sisu siis erinevatest arhiiviallikatest, siis see andmebaas kasutab publitseeritud allikaid suuresti. Otsime siit selle sama nime Rebane, kuid siin lisaks kirillitsale võib otsida ka ladina tähtedega. Ja antakse teile Rebase nimelised inimesed.
või nimed pakutakse ka selliseid, mis on osalise või võimaliku vastega. Ja kui vajutada selle viite peale, siis viiakse teid ühe publitseeritud nimekirja juurde. Seetõttu mina eelistan esimest andmebaasi, aga kuna see esimene andmebaas viimastel aastatel on mitte kõige paremas töökorras siin Eestist vaadates, siis olen kasutanud ka seda andmebaasi. Järgmiseks läheme teise maailmasõja andmebaaside juurde. Ja siis neid on samuti kaks, mis osaliselt dubleerivad üksteist, aga mitte täielikult, nii et tasub otsida mõlemast. Siin otsing muidugi samuti kirillitsas. Otsime siis üht perekonna nime. Ja leiab vasted. Kui me jõuame inimese informatsiooni juurde, siis samuti nagu sellele vaadatud esimese maailmasõja andmebaasile, osa sellest informatsioonist on dokumendilt arhiiviallikalt välja kirjutatud, kuid siin ta laeb selle arhiiviallik ära, ilusasti viitab punasega sellele kohale, kus see info on võetud. Ja siin saab seda infot ka alla laadida, suurendada. Et selles suhtes väga mugav andmebaas ja kindlasti väga kasulik. Nüüd vaatame teise maailmasõja andmebaasi, mis osaliselt dubleerib, aga mitte täielikult esimese sisu. Siin ärme lase ennast segada sõjapropagandast, aga otsime seda sama laineste nime. Ja nagu näete, antakse teile palju rohkem tulemusi kui esimeses andmebaasis. Sellepärast tasub teha otsinguid nii selles kui esimeses. Kui ühest ei leia, siis võib otsida teisest. Ja samamoodi siis välja kirjutatud informatsioon digiteeritud arhiiviallikas kõrval. Osaliselt on ka kasutatud samu arhiiviallikaid. Nii, lähme nüüd edasi memoriaali koostatud erinevate suure terrori ohvrite andmebaasidele juurde. Organisatsiooni memoriaal poolt on siis koostatud mitmeid erinevaid andmebaase, kus saab siis Venemaal 1930. Aastate teisel poolel hukatud inimesi otsida. Otsime üht ilusat Eesti nime nagu jälle rebane ja vaatame, mis me vastuseks saame. Antakse meile mitmeid erinevaid vasteid. Ja siin on siis see info tema kohta. Selle andmebaasi häda on see, et juures ei ole arhiiviallikat, mille põhjal see kirja on tehtud, et ei saa kontrollida selle õigsust. Et ei pea otsima nime järgi, võib otsida ka näiteks sünnikoha järgi siis inimesi ja otsime Eestis sündinud inimesi, siis saab üle 4700 vaste, et saab uurida ka siis lihtsalt nimekirjas järjest nimesid läbi vaadates, et kas teid huvitav isik on siin nimekirjas võib-olla lihtsalt teistmoodi kirjutatud nimega. Nii. Veel üks Stalini terrori ohvrite andmebaas on see, Uh,
Samuti saab siis ka neid andmebaase tõlkida. Need, kes vene keelt ei räägi, tõlke on natukene kohmakas. Aga siis andmebaasi leiab siit tõlgitud sõna otsijalt. Otsime näiteks eesti nime Tamm. Ja vaatame, mis meile vastuseks antakse. Siis kaks Tamme nimelist isikut ka siit leiab. Ja siin on siis viide, kust see kirja on tehtud. Sellele dokumendile. Siin on veel siis veel üks terrori ohvrite andmebaas, kuid see ei ole õigesti andmebaas, et siit ei saa nime järgi otsida, vaid siin tuleb lihtsalt valida õige tähe ja siis liikuda järjest täpsemaks, et kui te valite T tähe, siis vaatate näiteks Tamme või Tammani nimelisi, siis valite õige vahemiku ja otsite siit pikast nimekirjast. Tuleb kerida, enne kui leiate õige nime ja siis selle juures oleva informatsiooni. Aga samuti, et siin ei ole juures siis digipilti allikast, kus see informatsioon on võetud. Vene organisatsiooni memoriaal kõik andmebaasid leiab nende kodulehelt. Siin on väga palju erinevaid andmebaase. Kellel on huvi, siis tasub tutvuda. Kui vene keelt ei oska, saab jälle seda lehte eesti keelde panna. Ja siis lõpetuseks veel üks terroriohvrite andmebaas. Kui me teeme eesti keelseks, siis leiame inimest, et otsing töötab põhimõtteliselt täpselt sama põhimõttel, nii nagu eelmised, otsime perekonna nime. Ja vaatame, mis meile vastuseks pakutakse päris palju rebase nimelisi isikuid. Siis on nende kohta välja kirjutatud informatsioon ja mõnikord on siia lisatud juurde digipilte, siis nendest dokumentidest, kus see informatsioon on võetud. Aga ma ütleks, et pigem see on erand kui reegel. Aga võib juhtuda, et teie sugulase või teid huvitava isiku kohta just nii on. Järgmiseks vaatame Soome Rahvusarhiivi kodulehte. Et Soome Rahvusarhiivi kodulehte saab ka näiteks tõlkida inglise keelde, kuid mina seda ei eelista, sellepärast tihti inglise või muukeelsed lehed on vähendatud vaatega, et seal ei ole näha kõike informatsiooni, mis on siis näiteks soome keeles. Siis jälle tõlgime selle lehe
ära ja vaatame, mida siis Soome rahvusarhiivi koduleht meile pakub. Uurime nende materjale. Ja siin on siis viited nende andmebaasidele, siis teenustele, mida nad pakuvad internetis ja muule. Nende kodulehel on väga hea rubriik, siin kollektsioonid ja materjalid all, et mis neil on ja mida neil ei ole. Et tasub siis tutvuda sellega, milliseid dokumente nad säilitavad ja seda, mida nende juurest otsida ei tasu. Ja siis on viited kodulehtedele, kust tasub seda informatsiooni otsida. Palju nende materjalist on ka digiteeritud. Ja seda saab näha nende astja keskkonna kaudu. Kust saab siis märksõna järgi informatsiooni otsida. Kui me otsime näiteks soome keeles Eestiga seotud materjale, siis siit saabki viited, et mõned materjalid nende juurdepääs on piiratud, siis tulenevalt on väga kaitseseadustest. Astja kaudu saab isegi esitada arhiivi päringuid ja pakub isegi võõramaalastele ID-kaardi või mobiil-ID põhis sisse logimist, kuid isiklikult olen kokku puutunud probleemidega, et ei pruugi see registreerimine kõige lihtsamaks minna. Aga digiteeritud materjali saab siis otsida ka nende andmebaasist või siis vaadata lihtsalt, mis neil siin kõige hiljem digiteeritud on. Ja väga sarnane, kui klõpsate sinna peale, siis teiste vaaturitega, mis siin Euroopa arhiivides on. Nii. Need, kellel on sugulased või esivanemad pärit Karjala piirkonnast, siis Karjala kirikuraamatud leiab eraldi keskkonnast. Õigemini leiab siis andmebaasi, mis on koostatud Karjala kirikuraamatute põhjal siit andmebaasist. See ei ole täielik, et siin on välja toodud ka puuduolevad kirikuraamatud. Ehk kui vaadata seda kirikuraamatud andmebaasi kohta, siis siin on puuduoleva materjali nimekiri, mis on päris põhjalik. Kui teha siit andmebaasis siis otsing, siis saab otsingut piirata näiteks kogudusega, kirikuraamatu tüübiga või siis otsida lihtsalt ühte suvalist perekonna nime ja vaadata, mis sulle vastuseks antakse. Et nimi on väga tavapärane, siis vastuseid on hästi palju. Ja tihti ka antakse sulle vastused, mis ei ole võib-olla kõige täpsemad
et antakse ka lähedasi vastuseid. Ja siin on siis viide sellele arhiivisäilikule. Ja tema kohta käiv info, mis seal raamatus siis leiab. Nii, järgmiseks vaatame siis Soome esimese maailmasõja ja kodusõjas hukkunute portaali. Et samuti siin on eestlasi väga vähe, aga kui kellelgi on soomlastest esivanemad, siis või sugulasi, siis siit saab otsida. Et portaal on ka inglise keeles, et siin lihtsalt nimekirjana saab vaadata või siis otsida siis teid huvipakkuvat nime siit andmebaasist täpsemalt. Et siis antakse väga palju lisainformatsiooni selle inimese kohta, kui avada see otsing täpsemalt. Ka soomlastel on oma teise maailmasõja andmebaas, kus leiab väga palju informatsiooni lisaks sõjast osavõtnute kohta, ka väeosade kohta informatsiooni, fotode kohta informatsiooni. Ja kui vaadata näiteks sõjas hukkunute andmebaas, siis otsides siin Eesti rahvuse järgi, siis leiab siin ka eestlasi. Ei ole neid küll väga palju, kuid siiski. Nüüd läheme oma arhiividega Leetu ja vaatame, kuidas on Leedu materjalid leitavad. See on siis Leedu rahvusarhiivi koduleht. Neil on ka oma e-lugemissaal nagu meie VAU, õigemini nagu meie VAU ja AIS koos. Et siin on võimalik siis leida erinevat arhiiviainest. Esiteks on neil siin otsing, nii nagu meie AIS-is saab otsida erinevaid märksõnu. No, otsime näiteks Tallinna kohta informatsiooni. Siis antakse meile nii dokumente, fotosid, filme vastusena, et siin on kõik ühes andmebaasis koos. No, tore foto näiteks ühest autorallist Tallinnas 1930. aastatest. Väga mugav on kasutada näiteks nende kirikuraamatuid. Nende kogudused on märgitud kaardile ja siis valid piirkonna ja liigud sinna piirkonda. Sealt võtad koguduse ja siis pakutakse sulle kirikuraamatuid selle koguduse kohta. Ja siis avad ja sarnane teistele vaaturitele, et saab suurendada, vähendada, liikuda pildis edasi. Samuti on neil selline ajajoon, kus on siis võimalik valida sobiv periood. Ja siis sellest perioodist vaatad, mis liiki arhivaale pakutakse. Siin on ära toodud kõik arhivaalid. Siin on need, mis on kättesaadavad veebis. Et vajutame näiteks postkaardid. Ja siis näidatakse meile erinevaid postkaarte. Et väga mugav, kõik on kokku toodud.
et ja ingliskeelne versioon on ka, et oleks lihtsam kasutada. Järgnevalt vaatame Aarolseni arhiivi, kust võib leida siis natside poolt hukatud, küüditatud või represseeritud inimeste kohta informatsiooni. Et otsingu leiab siit ülevalt kui ka lihtsalt kerides alla ja siis teha nimeotsing, suunatakse teid edasi siis juba andmebaasi juurde. Ei tasu teha väga suurt otsingut, see ajab siis andmebaasi segadusse ja pakutakse väga palju vasteid, et tasub otsida täpsemalt nime, aga kui täpsem otsing vastuse ei anna, siis tasub otsida ja läbi vaadata kõik pakutud vasted. Klõpsates siis nime peale saabki näha seda dokumenti, mille põhjal on kirje tehtud. Miks ma seda Vello Helki just näiteks toon? Siis sellepärast, et just avatud Eesti Mälu Instituudi Eestist põgenenud inimeste andmebaas, kes teises maailmasõjas Eestist põgenesid, ka nende andmebaas viitab Aarolseni arhiivile ja kui otsida Vello Helk, siis viidatakse nii rahvusarhiivi kogudele kui siis sellele samale Aarolseni arhiivile. Mõnikord on tehtud see Aarolseni arhiivi viide aktiivseks, et saab otse liikuda originaalallikani, aga mõnikord mitte, et siis tasub teada, et Aarolseni arhiivi andmebaas asub sellisel lehel ja toimib niimoodi. Lõpetuseks sooviksin näidata Ellis Islandi andmebaasi, kust leiab siis USA-sse emigreerunud inimesed. Andmebaas, nii nagu kõik teised, saab teha otsingut perekonna nime järgi. Ja siis antakse teile vasted. Et siin on siis aeg, millal ta saabus, kas sünnikoht või viimane elukoht, laevanimi ja siit leiab siis tegelikult viited sellele digiteeritud dokumendile, kus nimekirjas ta olema peaks. Digiteeritud allikale pääseb juurde, kui te olete kasutaja. Ainult ma pööran teie tähelepanu sellele, et olge ettevaatlikud, et te midagi ei osta ja millelegi raha ei kuluta. Kui te seda ei soovi. Tegelikult ilma selleta te tahaksite välja trükki, näeb ka seda dokumenti, aga lihtsalt iga kord, kui te vahetate kaadrit, siis ta võinikord viskab siia selle, et te tahate seda kalli raha eest osta. Aga selleks korraks ongi kõik. Tänan kuulamast. Ja tahaksin veel paluda, kellel on oma kasulik andmebaase, neid jagada siis video kommentaarides. Need andmebaasid ja lingid nendele andmebaasidele ja arhiivide kodulehtedele paneme video kirjeldusse. Aitäh kuulamast!